Un bunita oportunidat. Repúblika Dominikana ta paga, entre otro, dos anochi, transporte di aeropuerto pa e salanan di konferensia, lo tin posibilidat pa partisipá den business to business, pues kaminda ku nos empresarionan ta wòrdu puni direktamente na mesa ku un eksportador empresario di Santo Domingo. Tambe lo tin posibilidat pa partisipá den e feria kaminda ku ta bai tin diferente produkto i naturalmente e networking events kaminda ku bo por bai den diálogo ku diferente komersiantenan direkto, puntra ki tipo di produktonan tin, splika ki tipo di negoshi nos empresarionan tin i purba asina establesé relashonnan komersial. E ta un e ta un manera kon pa por drenta un merkado diferente na un forma muchu mas direkto i mi ta kere e tin mirando e organisashon 2 dia di ya di interakshon aktivo ku diferente empresarionan importante di Repúblika Dominikana i ku naturalmente e support ku sierto di e gastunan ta wòrdu pagá dor di Repúblika Dominikana ta hasi esaki un oportunidat interesante pa nos importadornan, nos empresarionan lokal. Mi ta sumamente kontentu ku e aña aki atrobe nos a wòrdu invitá dor di Konsulado General di Repúblika Dominikana na Aruba pa nos partner up den e proyekto importante aki i ku e divishon di Export Desk di Departamento di Asuntunan Ekonómiko ta hasiendo tur e preparashonnan pa nos empresarionan por partisipá na e evento aki i mi ta kere ku e tipo di plataformanan aki ta ofresé oportunidat pa nos empresarionan. Nos tin ku keda buska merkadonan nobo, produktonan di preisnan mas ekonómiko i tambe perkurá ku nos ta menos dependiente di solamente un merkado. Komo gobièrnu nos a identifiká e merkado di Colombia, pero tambe e merkado di Repúblika Dominikana i aktivamente ya nos ta promové pa nos empresarionan por hasi mas negoshi ku empresarionan di Repúblika Dominikana.